ס'איז קלאר אז פיעסן פון אזא פארמאט וואס זענען אויסער דער צייט אויף אן אמת'ן, פון דעסטוועגן זענען זיי, געפינען זיי זיך אין א געוויסער צייט, איז וואס האט בפירוש צוגעצויגן אייך צו ווייזן היינט אזא פיעסע? איך רעד נישט פארוואס אויף אידיש, ווייל דאס איז נאריש, אויף אידיש שפילט מען די גאנצע קלאסיק, מען האט געשפילט שעקספיר, מען האט געשפילט מאליער, מען האט געשפילט לאפע דע וועגא, אלע גרויסע דראמאטורגן האט מען געשפילט אין אידיש, און אוודאי היינט צוטאג מיינט מען אז אויף אידיש, בפרט פון דעם רעפערטואר וואס מען לייגט פאר, איז דאס נאר עפעס זינג-לידער, עפעס קוצעניו מוצעניו, עפעס לייכטע אזעלכע זאכעלעך וואס דער עולם נעמט עס אויף. אויף אידיש איז נישט עפעס אנגענומען ערנסטע זאכן רעדן, ערנסט רעדט מען אויף ענגליש, אויף פראנצויזיש, אויף אלע מענטשליכע שפראכן, נאר נישט אויף אידיש. און דא קומט איר און לייגט פאר נישט סתם א פיעסע פון א קלאסישן פארמאט, נאר א פיעסע וואס איז פאר זיך זייער קאמפליצירט. איז פארוואס היינט אזא פיעסע? פארוואס נישט? פארוואס זאל מען נישט שפילן ערנסטע פיעסעס? מיר האבן שוין געמאכט א פארלעזונג פון שיילאק, פון יעקב אדלער שיילאק ביי ייוואו, האט מען נישט געהאט די געלעגנהייט צו שטעלן אויפשטעלן דאס אויפן בינע ערנסט, אבער יעצט האט מען געהאט א געלעגנהייט מיטן בשותפות מיטן קאסטיל טעאטער, ס'איז אינטערעסאנט אז מיר זענען נישט אין שותפות מיט קיין שום אידישע ארגאניזאציע חוץ מיט די קולטור קאנגרעס וואס וואס געהערט צו וואס שיין איז די דירעקטאר. אבער דא זיצט ראפי וואס פירט אליין אן מיט א אידישן טעאטער און ער שפילט אויכעט ערנסטע זאכן, אפשר וואלסטו געקענט באגרינדן דיין צוגאנג צו דעם? דאס איז א פאקט אז 12 מאל וועט מען שפילן, זענען דא דארטן הונדערט ערטער, דאס דאס באדייט אז עס וועלן זיין מער ווי צען איז 1200 מענטשן. מער ווי 1200 מענטשן וואס קומען ווייל ס'איז אויף אידיש. ווייל ס'איז אויף אידיש, און ווייל די קריטיקן זאגן אז ווייל ס'איז אויף אידיש האט עס א טעם צו זען, מען זאל גיין זען. די אלגעמיינע אמעריקאנער אידישע געזעלשאפט איז איז גלייכגילטיג בכלל צו צו דער נאציאנאלער קולטור אפילו נישט אויף אידיש, די ניו יארק טיימס האט אפגעדרוקט אן ארטיקל וועגן דער סטאטיסטיק וואס איז דורכגעפירט געווארן אין שייכות מיט אידישקייט, מיט זיין א איד, און ס'איז שרעקליך, די אסימילאציע איז ריזיג, אדער מ'איז פרום אדער מ'ווערט אויס איד. אידיש טעאטער האט א שם, עס האט א cachet, ווי מען זאגט אויף דיין שפראך ראפי, וואס אפשר וואלט דאס צוגעצויגן מענטשן, וואלט מען געזען אז ס'קען זיין א גוטער טעאטער, און אז ס'איז דא פארשידענע אופנים צו זיין א איד, צו געניסן פון דער אידישער קולטור, און אפשר קען דאס איך מיין אז ס'קען צוציען א פובליקום, אידיש טעאטער, אפילו א אידישן פובליקום, און אפשר וועט דאס ווייזן אן אנדער אופן צו זיין א איד, קולטורעל צו זיין א איד. איך האב טאקע צו אייך שוין א פראגע וואס שייך טאקע אידענטיטעט, וואס איר זענט נישט קיין איד, אבער צי האט איר דערפילט עפעס, ווייל אסאך מענטשן איבער דער וועלט נישט אידן זענען זייער פארטיפט אין דער אידישער קולטור, ליטעראטור און שפראך. וואס גיט עס אייך? ס'איז א ליבע. איך האב זיך אנגעהויבן צו לערנען די שפראך צוליב אן אינטערעס אין אידישן טעאטער, און איך האב זיך באפריינדעט מיט מענטשן פון דער יידישער קולטור-וועלט, איבערהויפּט מיט מינא בערן, מיט ליובע קאדעסאן, מיט רוזשקע אלעקסאנדער, זכרונם לברכה, זענען אלע אוועק, אבער אויך מיט מיט אנדערע מענטשן וואס זענען נאך דא, זאלן לעבן און זיין געזונט, און כ'האב זיך באלד געפילט ווי אין דער היים. איז בין איך געבליבן, און ווייטער קען איך עס נישט צו גוט ערקלערן. באשעוויס האט האט געזאגט אז מען פרעגט ביי אים פארוואס ער שרייבט אויף אידיש, און ער האט געענטפערט אז מען קריגט פארשידענע וויטאמינען פון פארשידענע עסנס, און ער קריגט עפעס א וויטאמין פון אידיש וואס ער געפינט נישט אין ערגעץ אנדערש, אזוי וואלט איך עס דאס געדארפט הייסט, ערקלערן. איר האט אין דעם אין אידיש און דער אידישער קולטור און טעאטער בפרט געפונען אט אט דעם לעבנסוויכטיגן וויטאמין וואס שפייזט אייך און גיט אייך סיי שאפערישקייט סיי פראפעסיאנעלקייט. אמת. און דו ראפי, ביסט דאך א געבוירענער אין א אידישער סביבה, אין א אידישן טעאטער קען מען זאגן, אויף דער אידישער בינע פון ארגענטינע, ווייל דיינע עלטערן זענען אויך געווען אידישע אקטיארן. מיין טאטע נאר. דיין טאטע. אבער פון דעסטוועגן, דו האסט באקומען א פראפעסיאנעלע אקטיארישע שול אויף העברעאיש. אויף העברעאיש און נאכדעם אויף פראנצויזיש. און איצטער, דאס הייסט נישט איצטער, שוין לאנגע יארן, פון דעסטוועגן שפילסטו אין אידיש. איך וואלט געקענט מאכן פרנסה אויף העברעאיש, אויף שפאניש, פארוואס נישט? אבער אין די לעצטע יארן האב איך באשלאסן אז איך אז איך וויל שפילן אויף אידיש, פארוואס ווייסט קיינער נישט. ווייסט, דו רעדסט איצט מיט ארטיסטן, ארטיסטן זענען טרוימערס, זענען דאן קישאטן. דו דו קענסט נישט רעדן מיט מענטשן וואס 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 ווילן זיך אויסדריקן אויף א שפראך אין אין טערמינען אויף אויב דאס איז כדאי אדער נישט כדאי. ס'איז זיכער נישט כדאי צו שפילן אויף אידיש און אנשטאט צו שפילן אויף ענגליש אויב מ'קען, אדער אויף שפאניש אדער אויף העברעיש. פארשטייט זיך אז צו שפילן אין די אנדערע שפראכן וואלט געווען מער כדאי פונעם מאטעריאליסטישן שטאנדפונקט, אבער דו רעדסט דאך מיט טרוימערס. וואס זאלן מיר, די צושויער, דערווארטן פון אייך ווייטער? אט דאס איז די פראגע. ניסים ונפלאות. יא. נו, ניסים ונפלאות איז אויך א גוטע האפענונג. איך האף אז מיר וועלן אויך זען אקטיארן פון פוילן און אקטיארן פון ישראל, אידישע אקטיארן. פון אויסטראליע. ווי א בשותפות'דיגע ארבעט. פון אויסטראליע. מ'דארף נאר איבערצייגן מענטשן אז ס'טויגט, אז ס'דא, אז ס'דא פאר עפעס וואס צו ארבעטן. איך מיין אז די איצטיגע אויפפירונג האט עס געטון אויף 100%. יא, אבער עס האט געדויערט. אז דאס ווארטן גאדא איז בארעכטיגט. דאס הייסט אייער גאדא איז שוין געקומען. דאס הייסט און איצטערט איז די אויפגאבע אים צו פארהאלטן. איך וויל באדאנקען די וואס זיצן דא היינט, און אויכעט באדאנקען די וואס זענען מיט אונז איצטערט נישטא, דאס איז אוודאי משה יסעור און דאס איז אברהם האפמאן, און איך האף אז מיר וועלן נאך האבן געלעגנהייטן צו טרעפן זיך און צו זיצן און רעדן, נישט סתם אין הימל אריין, נאר ביי ממשות'דיגע זאכן. און איך ווינטש אייך ערשטנס אנצוגיין ביזן סוף, איר שפילט ביזן דרייצנטן אקטאבער, און איך פארבעט אונזער עולם, ווער ס'האט געזען איז נישט איז נישט שייך קען מען נאכאמאל קומען, און ווער ס'האט נישט געזעהן זאל אוודאי און אוודאי קומען אויב ער וועט קריגן א בילעט. איז א דאנק אייך א גרויסן. א דאנק אייך. א שיינעם דאנק.